साथ हमारी मांगें पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। चलो, चलो दिल्ली। चलो, चलो दिल्ली। दिल्ली, दिल्ली। Citizen joto jagao obo poriskar. Abo tamoni bagwi wng abo kebo kwtal khe kok sana nangya. Illegal migration tei oboido onuprobesh ni karone abo somosya wngo. Tei o somosya bai sudu Tripura jorjorito ya. Pura Uttor Purbanchal jorjorito, pura Bharatborsho affected wngna lamao thangwi tongo. Kintu vote bank politics ni karone chwng tini abono ignore khai tongo je sorkar rok. Kintu ei je ignore khailainai, omo hai khe je chaya no, chaya lama twinai, phatar hani borokno chwng sujuk rwi tongmani, omo kintu chwngno je tabuk nijeni hao second class citizen tonimani, abo kintu abono sobse boro dayi. Hingke tabuk omo hai obosthao Tiprasa lukurokno ang mono ang message rwnani muchungo. Chini bwsa bwtwini bagwi chwng jeswk phano rang poisa nok huk ajedi. A nok huk ajemani, a rang poisa ajemani chwng to ha mwrwgwi tongya, salsa chwng ha yakarwi thanai. Nini bwsa bwtwino hamjagwi bini bagwi nwng je kwlangna hinwi uansugwi je khatimani, a khatijak ha, a khatijak nok, a khatijak rang. Jemon Omorpur chwng chini bagwi chini purboj rok yakarwi kwlangmano chwng marwkliya hai, Udaipur marwkliya hai, Ambasa marwkliya hai, Panisagar marwkliya hai, Dharmanagar marwkliya hai. A nini khatijak nokbo nwng jeswk phano montri sontri gwnang bigra phano tongthong, amo bo salsa nini bwsa bwtwi rok buk ma de ma khaina ma khaiya, aboni guarantee na media, na montri, na sontri, kuno Tiprasa kebo guarantee rwi maya. Aboni bagwi lorai jorori. Lorai khaiya khe Israel rok 2000 bosor buini tola ma tongkha. Lorai khaiya khe Bharatborsho Ingrej ni odhino 200 bosor ma tongkha. Kintu lorai khaimani poroborti kale sobche kwdwk je bui bai sason khaijaknai bono sobche besi khasio. 200 bosor sason khaijaknai kisa kom khasio, 2000 bosor sason khaijaknai Israel rok borok besi khasio. Songkha kichi chang thangkha, tarpore Israel rok naidi boroni spirit. Ha no narwkna bagwi bwswk khe lorai khai borok, bwrwi chwla joto nongkharo. O je spirit chini Tiprasani thani jodi kwrwi wngkha khe, chini bobishyot projonmoni bagwi buma bupharok nok huk bwsa bwtwini bagwi hamjago hinwi samani abo bukhuk bai saphano samung tangwi tongphano abo tatal hai kwlai thangnai. Hamjak hwnkhe soi soi bwsa bwtwini bagwi emon hak swnamwi ma kwlangnai je hao borok khula ha, khula hao, khula batas, khula nokbar ajadi khe nokbar nai manai jak. Omoni bagwino bubagra tini chini bagwi thansa tubuna bagwi choba khai tongo. Kintu bubagrano je kok rwmani sorkar, o kok narwkliya Tiprasa Accord no 6 mas bisingo khainai hinwi samani 18 mas kai thangkha. Borok jodi khaiya hwnkhe bono muito khainani daitto khoroksa khoroksa to mananai. Aming sinjorno rwphregwi chao hinwi jotono sao. Kintu aming ni totra o gonta kanwi rwkha hwnkhe aming phaiphuru sotorko wngwi sinjorok kharma hinwi jotono salaikha. Kintu aming ni gonta o to khoroksa, aming ni godona o to koto koto khoroksa khoroksa to gonta ma kan rinai. O gonta kannani daitto ang tini naharnai hinwi uansugwino ang nije sak sakno yapharkha. Kintu omoni poroborti kale lukurokni hamjakmung, o jaga ang kebono phaina nangnai, o jaga program ano loge rwna nangnai, kebono ang jobordosti khaiya, ang o kok se sao je ang saichung himnai, kebo loge rwthwng riya thwng. Kintu lama lamtwrwngo nukjakha, birichwk rang income kwrwi bobo thaichumo thaisa phano bo rwlangkha. Chanani rang kwrwi, nogo mai kwrwi, som kwrwi, omo hai nok nukhung porjonto 500 taka, 200 taka yapharkha. Kormochari nukjagwi maya chakri khainai rok, kintu huijagwi nai phainai hambai ma rw phaikha, bisingo ma chuba phaikha. Chini montri, minister, MLA rok, jara dophano hamjaknai rok, orni o phainai loge rw phaikha. Ar jara achukthai simi se nango. Masa khe paikha. Bobishoto tamo wngnai abo dekhar bisoy ya hinai rok. Borok to hamya sawino tongo, kintu abo hamya samani nokha naisai khuktwi musumani soman. Abo nijeni bwsa bwtwino da twinai, bwsa bwtwino bis bulainai charwmani soman. Amoni bagwino jotto lukurok, jotto Tiprasa borok uansukdi. Ar o jagao ang o kok se message rwna naio. Ang Delhi thangwi tam tubunai tam tubuya abo borok factor ya. Kintu Ani commitment wngkha Tiprasarokni thani mono norokni amswk khe hamjakma, amswk khe support manmani yagulo. Ang Mahatma Gandhi hai Bharat sadin rwi manai de rwi maya, abo ang guarantee rwna thangya. Kintu Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh, Rani Lakshmi Bai hai chenwi phano thangthwng, kwthang tongsak Tiprasa jatino mwthangna bagwi lorai tei songram le chalogwini thangnai. Ar Maharaja je tini chatiyogwi saktharini rajgorani borok twtwinai thwiya chaya khe je porishrom khai tongo, o porishrom boni je bertho khlainani ang kuno din rwglak. Maharaja jodi Ramchandra wngkha khe, Maharaja jodi Sri Ram wngwi tongkha khe, bini Hanuman wngwi nai Lanka o dorkar nangkha khe hor phano phwnangnai ek somoi hai se. Tobo Lanka jodi Sitano horon khai tongkha khe, aroni theke Sitano mukti khai tongma hai, chini Tipra dophani Tiprasani je odhikar no lorai khai tubunani bagwi painai de chennai saimaya, kintu lorai jari khai thangnai, lorai khaino thangnai hai se. Maharana Pratap juddo chenwi mang tong Mughal rok bai, kintu lorai khai thang kaisa desh no bachana bagwi. Omo hai samung khlainani bagwi commitment le rwi mano, tei aboni bara ang tei kuno kisu sanani muchungya. Bad baki phainai salo Ishwar jodi kaham kwrwng khe sor kha khe mo lorai democratic lorai, kintu phainai salo teibo onyo rokom lorai phano nangkha khe khainai. Kintu jatini je odhikar, Tiprasarni je chini bwsa bwtwirokni je bobishyotni je odhikar, abono surakkhito tongnani samung a commitment no kuno din swbai se. Hambai, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa!